Kitara Girls ha Kitara TV. Enteekaniza enu neekureeterwa aba Kawalega Resorts, Hoima, your adventure starts with us. Na Nyoro Kitara Convention ey'omurundo gwa kabiri hamu na Cubs Juice. Taste the refreshness from the source. Kanu kaire ka violence. Omuntu w'omutima murungi niwatendebwa, era osanga ensi yoona eri against you because you're a good person that you be. Noconnectinga omuntu mu environment, ha mulimo, omu banywani, mu office, mu company, mu organization, kyonka nakwolekya iwe oli mubi, iwe yamutwaireyo, iwe yamuconnectingire. So noba n'omukozi n'omurabya nk'omwana nakuhemukira. So abantu mwege kusiima kandi mwege kwijuka ebirungi bye babakoleire. Never bite a hand that once fed you. Kitara TV, kwegesa kumanyisa. Tubatangira abarozi baitu ba Kitara TV, mwasibaho mutabagonzebwa, mwebale kutugonza, mutugondeze banyoro batahi baitu. Baitu obokuba nokyawatchinga, subscribinga, likinga and share. Happy Sunday to all you guys. Engeri mukuturora kya leero, leero tuhindwire spot. Guess where we are right now? Ebenjwara mukugirora kurungi, njwara ya burungi yabanyoro, obwenagiro, egomasi, twena tukushana na bushana nambe. Tuli hano mwa Bena Events and Collections. Mwana waitu munyoro wa hanu. So Bena Events and Collections aine engoye za buli mulingo gwona, eza mikoro oba party dresses, myenagiro, mishanana, buli rugoye rwono rukagenda ha mukoro arwina. Kandi nayo obokuba oine yakadate kawe, ija hano, owefunira akagoye, tukuhayaringa n'okuhayaringa. So Bena Events niho tukoleire kya leero. Katusooke tukole ensimbi z'abakamu baitu. Tulina aba Cubs Juice. Cubs Juice akusangwa Central Market haiguru aho. Ijwezi nkarora omukoro gwa Thanksgiving ogwa president. Omwana drawingire Museveni ha watermelon. Ego. Bannange Hoima Bunyoro, nkugambira ekintu Bagiteera kya map. creativity ekyo mukiteire ha map. So omwana bojo Cubs Juice ogwo mugende mumuhagire abokuba akora ha mikoro yona, birthday, introduction, wedding, engagement, surprise, kandi akora na delivery around town. Bokuba olaaho giwahire twina mani gokulibata okusaa kumuterera aka ha MTN 0781 43 84 66, then Airtel 0704 15 32 30. Obra okusana omusanga Central Market awo, kandi akopeninga endi branch enyuma ya Bunyoro Kitara Kingdom egyo building awo, ate awo ice cream nihekanyira. Mugende mumusagike omwana wobojogo. Vivian, tujukiza sponsor baitu abandi. Nkwenda kubasiima abatandikire naitwe entekaniza enu. Of course, as usual, Kitara Girls kya sabiti saa 11. Akantu ka subscribe nkabagamba katukora kurungi. Kamaze mbajukize ba main sponsors of this show, Kabalega Resort Hoima and Masindi. Kabalega Resort Hoima okubasanga 4 kilometers noruga Hoima mutawuni, Masindi Road, ha mukono gwago gw'obulyo nokyaruga Maranatha Primary School, oba okusaa kubahikira ha 0393 19 3860. Kabalega Resort Masindi okubahikira still Kampala Road. Kabalega Resort Masindi okusaa kubahikira off still 3 kilometers noruga Masindi mutawuni, nogenda Bigando oba muhanda gwa Kampala, oba okusaa kubahikira 0392 900 900. Bateerereho. Do you want a booking? Do you want a staycation? Do you want to inquire anything to do with Kabalega? Bateerereho, bahikire. Biro bino omanyire, if you do more of a booking, it helps than okuzoka disorganize the reception. So I would advise o ngeza kubaijukiza, biro bino ebintu tubikola in a legit way or an accommodated way. Always make sure mbu o booking in advance, baku expecting you're checking in than kuija rooms ziri fully booked, toin hagenda. So Kabalega kaijano kuba sorting ebintu n'abantu ba Bunyoro. They have the best buffet around Bunyoro, they have the best chefs around Bunyoro, they have big space for ample parking, they have conference halls or in a conference, NGOs, parties, birthdays, baby showers, all kinds of birthday of parties. Muhikire Kabalega Resort Hoima na Masindi. Baina emmere, akaprice kabo kali very affordable and Buli muntu akusaaka hikiira. Of course kya leero tulinayo tubaire na live band courtesy of Mayor Brian Kaboyo. So niho turugire twajja mu Abena Events chorus. So abantu bahoima nywena nkubeeta nambere mukali abaana nibo bagaruka isomero. So abazaire abaana weekends mubalete Kabalega baswiminge, mubalete Kabalega bafune buffet, bafune by a nice bike. Actually they have the best pizza. If you've not tried best tried the pizza around Bunyoro, you should try the best pizza in Kabalega, because these guys, chef agiha enough cheese, agiha enough. If it's chicken, it is always enough chicken. If it's beef, it's always enough beef. So abantu bahoima muleka kulya pizza zitalinamu ennyama. Bakubasike bakubahatika ebichapati ebichapati ebigatigati ebigati mubirye mwabijwa. So Kabalega iri hano kubasortinga. You better buy the best pizza ni Bunyoro from Kabalega Resort. Kathy, webale kunyirira. Okundora bojo Bena Events ine mulinga kintu. Kathy onyirira timanyira tona soka kuisa noti just mumaya kuolekia abantu ngu Bena Events obuno na blessed. Timanyira zaze ebintu binu oboraga mbagena kuswera okubiroro ati. I know. Kuba kasoke kanu style haba ino mulinga akakoze. I know. Nyena nyagamba dore gomasi Bena the only place and only girl. Masindi abantu ba Masindi ojo egomasi zino nkwenda nyije ha mikoro yanyu nizo nkwenda kusanga. I know. Obu extension obukumarayo obukusika bojo I know buteteyo mwana Bena Events. Bena Events size omanyi bojo ijo ijo tubairege hano nyagena nyajwana makatete mbege nkabiri nkasindikire mulago nkasindikire kyo mwange daddy azimirege dipa. I know. Tunota pressure pressure. Okay. Anyway, back to the point. Ngenda kubaijukiza our, you know, abantu baninkala nimba bagamba event enu the Bunyoro Kitara UK ebaletere the Bunyoro Kitara UK conversion omwaka guno 27 mpaka 29. Bujinkala nimba gamba leka tugende twimuke Bunyoro. Ekintu kino nkikaragani nkibagamba bwakuba bwaba ebintu bya Baganda mulora Baganda haikwejura solidarity ege ibagira baba haikwejura naitwa Abanyoro this time leka tugende tuoleke Bunyoro habwo ebintu bino nkubararagani babiranga ha TV za eziri different types of the TVs, social media handles eziri so nabo ekitu Abanyoro lero this time leka tuyimuke tugende tunyumirwe nkabagamba aliyo na white party nabo akagoye ka white gendo kajwaire oba gendo ka parking mwana obwisiki genda noboya kurungi akatete ijo kaihanwa Bana Events ogende hali ogende Kabalega Resort obanza nokyali kutembe nyonyo banzo humulo biro bibiri week eyo no banza nonywa ka juice kwegamba ogende genda wene skin itaikwetaga genda gikwata mu muno. Okay, hatika tubanze turangaho Bena Events ono tutaka bagambire the topic. Abantu bahoima inywe na nkubeeta namberi mukali Masindi Bulisa Kibale Kagadi bura omanyiro oli Munyoro nkukweta namberi okali kyali omubuntu obwengesa obulungi muje musupporting Bena Events. Ono mwana wa hanu mwana Munyoro Munyoro mugenzi wanyu omanyira Abanyoro timwenda kusupporting Abanyoro bagenzi wanyu mwenda kusupporting tribes indi of which we don't deny the fact ngo supporting but mwimukiyo mwana agenda kuzimka imukiyo mwana oba kujja mu Bena Events okamusupportinga ajja kujja omwawe nawe akusupporting because sente oziteire omwaye nawe azigaza omwawe. So abantu bahoima bona Bulisa Masindi namberi mukali I am calling you namberi mukali muje musupporting Bena Events akusangiba Fort Portal Road Hakezara stage oba next to JPK so oba opposite opposite Kiza petrol station abakusinga mukumanya Kezara stage oba Kezara stage ojja kuba noreka kipande kya mani kiro Bena Events o Bena Collections okusa kumuhikira Bena ene kambaze ha services Bena zakora aina tent aina tables aina chairs aina party wares oina party muleke kujwara obutengo tengo muje mu Bena akasente akatito petrol station mukusako muhikira ha number 0758 96 29 26 oba okusako mu WhatsApp nga ha 0789 49 86 48 oba ha TikTok at Bena Events Sport oba TikTok Bena Events. You can tag them abaku following my social media handles. I've always been tagging Bena Events, so you just tap on that spot nekutwara her page oba okusa ku googlinga Bena Events. Google. By the way, this girl is so styled up. Nanyankizi like arobo ikizano gamba this girl is so smart. Teka mu Google oteke Bena Events It will probably bring you where she is and what she has. Yego. Okusobola kunterera nnyo Havivis Collection oba Style Hub, nkakuleta mwabena ojja mwabena events, ofune nanka ofune dress omushana n'omwenagire. Osooke oturuke ku Muruge mu ngoye zibajwairajwairemu, mugenda ne mujwara engoye bazijwairajwairemu. Benalesera engoye empyaka noba okuba olina sente akusobola kuguza, you understand? So ebintu binaize kubitworobereza, kandi mutagamba akuseera kyali omanyire abantu baikaire obulaaya bano akasente baikaire nako bakamanyira euro, dollars, you know? Akwa kandi okimanyi etingirege shocked. Obagambige dress eri Nyarore sente zange. Gambire dress Zona ya cheap, mabali. eri very cheap. Exactly, almost. Yes. Nyo noba ogenda Kampala gisuubura togifuna that price. Kandi nyo Kampala nkamusuubuzi. ogihanka ebintu tubagambire bikuruga aheeru. Kwegamba China eri hano. China market. Exactly, China. China Bena markets. Bena markets. China ko tutukwihayo nangoye. Bena kuziha aheeru nameraikara. So people of Hoima, nkubaijukiza Bena Events oina aina tents, aina tables, aina gomes, aina mishanana, aina okwenda bakudecoratingire. Ate nye kinku advising abantu okusaa kwijja Bena akakutera plan y'omukolo gwawe. Yego. Akakuha tenti, akakuha entebe, akakuha table, akakuha ebimuli, akakujwekya akasente akakengeka than gamba ngu entebe kozihe handi, engoye kozihe handi, but ogamba ngu Bena nyizire nyine miliyoni zange 10 tukole omukolo. Agenda kuturukiza something very good at a cheaper price. So mwije ha Bena, oije opikinge buli kimu kyona kutandikira ha mukoro kujwara mpaka hadiko, you understand? So abantu bahoima muteba Bena Events, mwisiki mumuhagire mwana wawo mwana Mwana wowanyu wanyu wa hano. Mwisiki wa Bunyoro, kandi Abanyoro twege kuhagirangana, twege kwimukiyangana habwokuba at the end of the day tukwetagangana, you know? Exactly. Not gamba mbu, "Ah, why would I support Bena?" Musupporting omusiki, and at the end of the day this girl has good things ebinaku attracting akuija twaraho ekintu. Okay. Yego. So Allen, twa introducinga mulama gwesho. So omulama gwaitu gwa kyaleero guli habwaki abantu abalina omutima gurungi bakiraga kubakozesa muno. Okay. Kozesebwa. Kozesebwa. Muno. Omu rujungu ekinyakugambire, why do people take advantage of kind hearted People. people? People. Or why Yeah. would people take our kindness, eh? For granted. Granted, okay. Yeah, so me, as me personally, I have been nyikaire ndi victim mirundi etali gumu, ebiri, esatu. But regardless nti nga omutima gwakazaire nagwo tigu Tiguhinduka. Tiguhinduka. Hinduka. Bakutukozesaga muno olekera mubanywani, mu relationships, ha mirimo. Emitima emirungu enu batukozeseize muno, kale batekingire muno advantage of that. Timanyire ati mukweno omuntu akola ata. Vivi, what is your view on that? Of course, nkabagambire Allen, habwaki inyo mukutekinga abantu b'emitima enungi kuba for granted? Kuba nk'ekisasiro omuntu. For example, omuntu osanga omukozi n'omuhalibate oli mukozi wange. For example, Bena hano n'omusiki wa Sandra, nagamba Sandra, Bena nagamba, being that Bena ikara away, nagamba Sandra, take control of everything that is on ground. Ego. So nosanga nga bugamba ngu Bena taroho, Sandra amanyire ngu Bena tabihirwa, Bena agira omutima omurungi, nogamba, you know what, kasita Bena taroho nobarabihirwa. Kanyekolere. You know, tuja aja kirugaho tayahura nono ha mutima. So nosanga mbu omukozi wenyini omuhaye this freedom. Of course tojja gamba nga omukozi omumaleho obusinge, iwe tojja kwikara aduuka. There are things you're running. Nogamba awo omusiki ono kamuhe liberty, kamuhe freedom yetayaye mu business yange oba mu, you know, wherever it is, oba no mu maka, you understand? But ate omukozi oba omuhaire liberty, akukumanyira, akukujoga, akugamba, ah, nyo bosi wange ogu nikwata, you know, Akwekolera byayo. ogwo bosi wange tasakumbazawo, ogwo bosi wange tasakumbinga nambinga ati. You forget mbu a business ene running before you exist. Ene business, a business ebaire otaroho and still nobunkubinga ejja kuraninga halotali. That means mbu iwe nk'omukozi manya mukama waawe, omanye ekiti, omanye nambere okangira. But ene habit e character ogamba ngu because nkolera Bena sente oba nkolera Kathe sente oba Vivi ninyamukolera sente nyasinga kukenga bakasitoma be, ngu Vivi takusaa kumbinga, forgetting ebimu tubima amatu, tubima amaiso for humanity reasons and you know, gamba, eh, ndi up and down, tingenda kuikara hano nyoka nstockinge ntekeho ebintu. But atiwe noyebwa mbu e character yawe egyo niye kupushinga nyo okukola ki. Kukubinga habwokugamba ngu omanyire ngu nyinamu kindness eri, ah, vivi kandi arakoraki buli kyomubiihiza yakuba yambingire ira. Kyonka bwogamba ngu ka kindness kala kankuhaire nk'omukozi wange, you take it for granted. So nosanga at the end of the day nfokere muntu mubi, nkubingire, ombalize ensi yoona, forgetting iwe okebwa ensobi yawe oba okebwa gamba ngu mukama wange akampa obumu oba akaba n'omutima omurungi, leka ndibatire ha pace yogamba ngu mukama wange abaire murungi, akundabya kurungi nka nyakaabu, you know. Yes, kyonka bwogamba ngu iwe omwolekeze ngu omutima omurungi ogukozere, obumu obukozere, and despite of the fact mbu tokwenda kumukambuhalira, however much at some point oyika omukozi nokora kino omukambuhalira where necessary, but ate akarora mbu tokumukambuhalira, taking advantage. Na taking advantage, nagamba, "Ah, kandi arankoraki buli kyo." Nikwakasanga nosanga duka disorganized, wigi ziri kuli, you know, so Engoye ati akanaga kuli. Exactly. Kasoma bakwija okubazimura, bakasoma bayizire mu business, tokubabaramu amagezi. Tabaire tagamba ngu akuignoringire, but abogamba nga ali kind. So stop taking the kind heart of your boss for granted, the kind heart of love from your boss for granted. Manya your limits, manya why you're going, why you were employed, why were you employed on someone's business, you understand? So I don't know, Kathy, what is your view about that? Nyowe about that ekintu kyogamba mbu okuba muntu murungi Muno. oba kuba muntu ali outgoing oba noyenda abantu oba noyamba abantu, sometime kiri too wide. Tikiri even ha bukozi bwonka, in relationships, in friendship, ebintu ebyo biri bingi. Abantu bwagenda akamanya weakness zaawe muri, let's say, gonza ali nakukolera, gonza muri mu relationship, ali musajja wawe, okamwolekya mbu okumugonza muno, gonza omukozi okamwolekya mbu nkufoire mwana, because aliwo gonza obutuba n'abakozi b'omuka. Maids. Maid, personally nyowe maid tinyenda mutwale nk'omukozi, habwokuba aba niwe na aba nka Runninga. manager w'omuka. So omukozi ogwo agenda natandika kukora ki? Kutaaha muno. Aba freedom kumanyira- eyomuhaire. aba freedom, kandi obo teba freedom, oba oina obuntu. Habwokuba bantinywe, it's not even kindness. Kindness is a must. Nikyo kuraraho abantu nyowe bandora omukoleire birungi, but noika abwire nohuura yakuleteire omutima ogwo gugwa Gubi. ogubi. Ogugwanga. But at the end of the day nogamba kindness is a must, habwokuba oliki? Muntu. Oli Muntu. muntu. Nawe Oli muntu. muntu, obuntu bwetaagibwa. Kino nkigamba muno abantu. Kandi ate ekizibu ekindi, abantu batutwara for granted because bagenda batukozesa muno, in that ekintu kino nkwenda nkigamba abantu b'ensi, ngenze nimbeega nti bagendaga niba nibaijuka ebibi kire birungi. Ebirungi. Bantinyo even in relationships oba nkahanka abantu b'ensi Ekyo kiriho na bakwijukaga Kathy. ebibi kira ebirungi. Ebirungi. Nosanga oyina omuntu, oyina musajja, oyina omukozi, oba omukora akantu katito. Personally nkigamba muno abantu, you're going to have a good heart. Abantu mwijukege ebintu ebirungi by'abantu ebibabakoleire. Omuntu taba mubi weena. Hali omuntu mwina gakweteraga mu mutima okagamba omuntu ono yesu asakuba nsobeze, baitu aine ebirungi byankoleire. Aine kiyankoleiroho. Ebintu bino bantinywe bannayuganda, abantu b'ensi oba abantu ba Bunyoro, in fact at large the Ensi world, yonna, ensi yonna, worldwide. Abantu mwegege kwetera mu kifuba okagamba nti ono omuntu aine ebirungi byankoleire. Regardless. Let's say mubaire na friendship oba mubaire mu relationship oba mubaire muki, mwatabuka, bantinywe abantu beebwa muno ebirungi bibakolerangaine. Omuntu nayeberwa kimu ebirungi byamukoleire, gonza abaire mukozi waabwe oba oine byewamuyambire, oli nabyeberwa kimu narora ebibi byonka. And trust me, let me talk about like, gonze buli obuli bunywani, abanywani oba n'omunywani nimutabuka oba no, nyo ngamba muno abantu, if we are not destined to be friends, nomwokako ekintu Kikiba. mpaka mujja kuba Falling mutali apart. banywani. So ekintu ekyo mwinaga kyemanyiiza nti muraba mubaire banywani, kihoire. Kyonka nikyosanga abanywani, most of them abantu abaakira Gonze nororora tagana akolera mutayiwe ebirungi, nyala ebintu bindora nororora bamba tagana akolera mutayiwe ebirungi, ensi yona nebirora. But that person, when they have that failed relationship, of which these people abantu abandi bakitwara as an automatic beef, which is not supposed to be like that. Ogenda kwesanga oli agenda kutandika kubaza kibi kyonka, buli kibi kyamanyire hali Kathe. Nebimwe bibi Kathe bitaliyo, bitaliyo. Kathe akakora kino. Kathe, because one thing, by the way, kino nkwena nkigambira abantu, if it's a failed relationship, it's a failed friendship, bwejoba nti nyweleka kibe failed, osanga oli naikara n'abaza mutayiwe kubi, ayeberwe mbu Kathe akabaho murungi, ayeberwe mbu Aleni akaba murungi, Julius, Vivian, all that. So ekyo kyona kigaruka ngambege topic is very wide in taking our goodness for granted, our kindness for granted. Noba n'omukozi n'omurabyanka omwana nakuhemukira. Abakazi bomu, abakozi bomuka gonze ebyokutwala omusajja, you know it's automatic, tibiroho n'abakozi tibiroho nabaki. Kyonka nosanga omukozi ogwo wonyini niwa kugenda mbane bakuhesa, niwa kugaba information from your house, yokaba kumanyire in and out, mulingo kwikara under the same roof. Kyonka abantu abo nibebwa banti nyweleka mbagambire kintu kino, we all are included, habokuba itwe tuli bantu, leka abantu nywe tulekege kweba ebirungi by'abantu batukoleire for once. Omuntu taba mubi wena, kino nkibagamba buli kiro, boraba omanyire a person cannot be bad 100%. Nabwekyo banti nnyo borabaga n'ohuliriza stories z'abantu mbu Alena kankora kino, Katha kankora kino, Grace kankora kino, banti nnyo manyaga that people busaho abaza kirungi ha muntu wanobere. Exactly. Nabwekyo banti nnyo mwegege kuijuka ebirungi by'abantu bibabakoleire. Stop taking people's kind, kandi bogenda kwesanga nyowe bojo banti nnyo, I'm talking out of experience that omutima gurungi nyo tigunkoleire birungi kandi birebye ofunire. Yes, omutima gurungi kino nkwena nkibagambira okimanyira abantu abaine emitima mirungi, all soft hearted people are the people abataha most hated. Most hated, and the people crying inside their hearts because baina abakozerwe ebibi bingi, baina pain amutima, baina pain nyingi, oba mbasaija oba mbanywanyi, omukazi aba murungi muno aba muntu mbuwe bambi, for you, for her she's always open handed. Obokozere kiki abaho ogwo musajja ni watwara nkakasasira. Kuhura abokuba manyire you have a soft spot for them, oba omutwara nkomuntu, you know, ogira that kindness. Abantu bakutwaraga abantu kubi, natwalira kimu kindness yawe for granted, omuntu nakurabya amaiso, omuntu arakubaza arakuteeka kuli habo kuba bambugira soft. Personally nye kintu kino nkibagamba tinkifunira mu kirungi kyona. It's true. Norora omuntu omuyambire, omuntu omubeereiro in different things, not only friendship, relationships, bantu abakukolera, bantu baingi omanyire bwoba nokura, oba na stories nyingi, oba na obusozi bwingi, oba bingi byoba norabamu, bingi byoba norabamu, you meet different people. I don't think Vivian omuntu wa meetingire in your high school wanyumya nawe niwo okunyumya nawe, oba really. Aleni oba our director. So you meet different people, baitu abantu abo bona ogenda nobamanya abantu, baitu nyekinyegere emitima emirungi, you really get taken for granted. Bakutwara for granted, niwe bafora mubi, niwe aba mubi. Kandi ojo muntu leka mbagambire omuntu w'omutima murungi ni watendebwa, era osanga ensi yonna eri against you because you are a good person that you be, let's say in business. Hati leka mbagambire kino akantu kano mu business. Okimanyire abantu abalina business mu kiteekerezo, bw'oba muntu ahora abantu bakwetanira muno, kyonka abantu kusasura buzibu. I know. Buzibu. Then bwafuna esente tagura waawe tayenda kuija. Yes, omuntu abantu nabaaho bw'abalina atagira ataina sente naijo mwawe, Bwafuna esente nagura ahandi. Kandi Habwokuba wawagaruka amanyire enkora yoki. Omuhora. Aha, iwe buziramubura zogenda kuli nagenda mwana nka namuhora. So ekintu kinu kiri very wide for like for real. Abantu bagendaga nibatwara abatayi baabo for granted because you have a soft spot for people. Ogira that humanity in you. Oli nakutwarira kimu nka kasasiro, obwaraba nayehora araija owaawe, bwaraba azifunire Nagenda nabura. omwandi. Gonza abasaija mu maka, obwarafuna esente ajja kwiruka abuloho, nibwaba bize, nibwaba na programu. Aina Kyonka leka kudigida. abe nenaku atalina na bibiri, Nayezinga. nibwaraikara mubibero, nibwaraikara saidi yawe, nibwaramanya mbu ata musajja mufumbo, nibwaramanya mbu ayenda abaana be atalina na bibiri. Kyonka leka abe nabyo. So this thing is really wide. Tomuroraho ababize. Tuli kunu, tuli nkaha, tuli nka, tuli nka obwa inamu Project zifokere. E project zifokere nanka kunyeta emupyono akwenda mukolere kino. Kumba akulya Ainama enkono. akasente, leka abatalina na bibiri, nibwali Aikala aramanya- rwaire. nibwalimanya omukazi we, nibwalimanya nabakyo. Abantu abarungi bagenda nibakozesebwa, bagenda nibatekingibwa for granted. Baitu ekintu kinu nyonkwenda bantinyo mukimanye, ekintu kinu mwijukege ebirungi abantu bibabakolera. Mulekege kusiiga obusa abantu bwonka. Osanga oli nayemera nasiiga mutayiwe obusa. Katha ogwo, katha ogwo, baitu katha wokubazaho abo abaroraga nimubahamu numucakara kunu na kunu, nimurubata kunu na kunu, habwire obwo katabaire mubi. Eh? Habwire obwo katabaire mubi. So for now nubwire bunu bwokurora ekibi. So bantu nye muleke kozesa abantu, muleke kozesa abantu, mwijuke ebirungi, muleke kwijuka ebibi. Of course ebibi bibamu. Ego. Baitu muleke kwijuka muno ebibi, mukabyekulembeza muno, mbwe ebirungi byona bikasiimuuka. Webale muno Katha bwentekereza egyo, na Vivi nawo mumuhulirege entekereza yaye ha topic egyo. Kandi ntugenda mburango, mburango bwa bakamu baitu nkwana kwongera kubaijukya ba Cubs Juice, Bunyoro Kitara Conversion, Kabalega Resorts. Kandi kyalere engeri mukaturole engeri tunyumire tukushanana tukolerega hano mwa Bena Events Hoima. So nitugenda mu break katiito, nitukomao nitukomao nitugaruka tukwena kwongera, tuongere ha topic yaitu egyo, habwaki abantu ab'emitima enungi babakolesaga muno. Niaho nkuruga ningamba nti ngu hati tube n'emitima mibi oba katugaruke. Discover your home away from home at Kabalega Resorts, Hoima. Located just 4 kilometers from Hoima City on the Hoima Masindi Road. A real resort in an eco environment. Nestled near the stunning Albertine Escarpment and historic Mparo Royal Tombs. We are the perfect blend of convenience and charm. Treat yourself to our cozy rooms, mouth-watering meals at the restaurant, and refreshing moments in our outdoor pool. Whether you're here for business or leisure, our conference facilities, camping grounds, and fun-filled kids playground are ready for you. Escape, relax, reconnect at Kabalega Resorts. Hoima, your adventure starts with us. Book today. Mwebaleyo omurango bwa bakamu baitaabo, kandi mwebale kuba ni mukyaro ni mukyaturora. Baitu muteebwa kulikinga, kusubscribinga n'okusharinga. Kandi bwokuba olina point ey'okwenda kubazaaho ha topic yaitu egyo, okusobola agidropinga mu comment section. Akalanchi akarungi tukahira Kabalega Resort, Juice from Cubs, kwongera kubajukizaho na Bunyoro Kitara Conversion, kandi na ngeri mukutwara tushanaine tutikale tukolerege mwa Bena Events Hoima. Nengoye zinu niho zirugiire. So topic yaitu egyo eya habwaki abantu ab'emitima nungi bakiraga kukozesebwa muno. Omu rujungu ekitwaku, abajungu bagamba nti ngu never bite a hand that once fed you, nti otaline n'omukono ogwakulisizoho. Of course tukyala Kitara Girls hano ha Kitara TV. So topic yaitu egyo abaka abantu ab'emitima nungi bakiraga kubakozesa muno. Baitu kandi hati tukole tuta? Tugumizemu n'emitima yaitu enungi oba twehangemu emitima embi, habwokuba tubaire n'abanywani twabakolera ebirungi, twabaintroducingira maybe our boyfriends and whatever, norora babapaswire, babatwaire. Tubaire ha mirimo, for instance, okozere n'omutima gwawe, norora your hard working has been taken for granted. Abantu abamu babaire omu bufumbo, norora aba maid ababatwaire nk'abaana baabo baba exactly babalemeseize. So nyo personally, ha point egyo, nyo nkugamba nti nga omuntu continue with your good heart. You never know, Ruhanga alikuyambirayo komaiso, oba naiwe olifuna muntu w'omutima murungi nkaiwe nakuyamba nakutwara step endi. Baitu kandi ahandi nyo nkugamba omutima gubi gukwetagisamu katoito katoito, generation ene ehinguraine, habwokuba nyombo inoho abantu. Actually, me myself, nyina abanywani bainga tawuni hanu abaina, of course, businesses zikwawukana, obaki obaki, noba noine ekintu kyokwenda, of course nokigura mwaye, oba akuseera oba takuseera, baitu nokontinuinga nomusupportinga abokuba munywani wawe. Baitu oba okuba oine ekizibu, oba okamugamba, "Nyamba mpule 50,000," oba kiniha, akugambira, "Nyo tinyina, tinyina kino," oba ki. So nyo nkugamba omuntu akontinuinge n'omutima gwayo ogurungi, Ruhanga aliyambirayo okwo. Byona ebimutukozere mutukozere, ati tukole tuta? Tusigaze omutima gurungi oba tugende omu maiso n'omutima n'emitima embi enibeeta mitima yeikwe yekikwegyo niyo tugende nayo? Vivian. Okay, nyowe nkyenda kusima bakyaturora, abatandikege night nati bakyatuhondera. Mwebale muno, mwebale kusubscribinga, mwebale kufollowinga. Nyowe nkubaza ha nsonga ya tubaire n'abantu ntubaconnectinga mu bantu abamu. For example, omuntu nomukwata nomutwara nkama MD wa Kabalega Resort, akwenda omulimu, bati bwohikire mu MD Kabalega Resort, okwefora okumanya kusinga nyo akutwaireyo, you understand? Nohika kuli nonsiga obusa, oyeberwa n'omuntu wokunsiga obusa, nyikaire nawe ninya yakutwaireyo. So nosanga abantu tuli mu community, mbu abantu abamu tubaconnectinga somewhere, nomuconnectinga mu omunywani, nomuconnectinga mu omulimo, nomuconnectinga ha different people or different organization. Baitu obwahikireyo kuli okwenda koleki, ogo Vivi atamubi, ogo Vivi tawuni temwenda, ogo Vivi bakamunoba, Vivi aikara najuma abantu. But obudoma bwabwe, omutwe gwawe gukulema kwolekya mbu iwe Vivi okikara noyolekya mbu mubi, bakumanyire because of me, you understand? Bakaba takumanyire, bakaba takumanyire, takakutwaireyo. Bali olwokuba nkuhimbire nkutwaireyo, genda okole ekyo inakora, leka kunsinsa, you understand? Tasobola, never honey, never, habwokuba kyali nyowe ninyakwimenya kutwara mu omugayiga. Omugayiga nyikaire nawe emyaka 6 down the road, hati okwija kwefora ngo Vivi ogo Omumanyire muno. Ogo Vivi ogo Kathe notandika kunsiga obusa, forgetting okumara kunsiga obusa ajja kunteresa mangambe Vivi kabagambire kino na kino. So nosanga naiwe connection nkutereire hefuire, however much fighting hard kuramba oteire disconnection, oba otuteireho okwawukana oba kunenangana, you understand? Hagati omuntu onkutwaireho owansangire nawe, baitu ng'omuntu akenga agamba, omuntu ono Vivi niwe yamundeeteire." Ora nobaza Vivi kubi, then Kandi nyowe nyowe. ndakukwata nkakutwara handi. So nagamba ati omuntu ono muntu muzibu, nagamba ati Vivi omuntu ono ara nakubaza kino na kino na kino, nyo tinkusaa kumwesiga. Nosanga iwe wenyine oyeferize chance mutabukire nogo hali nkutwaire o connection emba nkuteireho ogidisconnectingire. Nyo ninsigara ningendayo, ninsigara nimbayo kuyoba. Osanga omuntu ali mudomadoma, akahuliriza mbu ebibamugamba nga "Vivi ekanabaza kino, Vivi akagamba kino." Baitu omuntu, a wise person or a wise human being, Oteramu tooki nogamba, yes, nogamba, "Vivi emyaka nyikaire nawe, Oba kino kantaka obwire kihuraga." bwobaire nabo. You know, kantaka kihuraga. So we na find na consulting nko omuntu agamba ati, "Vivi omuntu ono wondeteire anfokiire nkokumbisi, akungamba iwe tawuni tekwenda, iwe oikara notabuka n'abanywani," forgetting nyowe nyikitaga ntaga ntabuka n'abanywani, but ati kantaka tabukagana ono. So nagamba ati omuntu ono Vivi nyo tinkyamudili, tinkyasa kudiringa nawe. Nosanga iwe wenyine oyetire chance yokuba n'omuntu onkutwairo, you understand? So abantu muleke emitima yogenda nambe tubaconnectingire mu kutusinsayo. Yego. Genda okole kyogenzere kora, genda okole connection enkutereire ekyotekeirwe ekora nk'omuntu, but stop spoiling itwe ababa connectingire hona nambiri mukali, you understand? Because itwe tuba twamanyire mbu tu connecting abantu ababi. Kandi inywe you forget mbu ono omuntu omumanye because of me. At the end of the day still comes back nangamba Vivi. Ono alati nati, you understand? Tagia kuikaza iwe any slight mistake or anything to do with it aja kontesa ngambe Vivi. Baitu hati ono kakiri kiti na kiti na kitu. So nyongamba abantu tubaire n'abantu ntubaconnectinga mu different connections oba kyemanyire buli muntu akondora hano. You've had such a situation ino connectinga omuntu mu environment, hamulimo, omu banywani, mu office, mu company, mu organization, kyonka nakwolekya iwe oli mubi, iwe yamutwaireyo, iwe yamuconnectingire. So hati no yihabuza nyo wara connecting endaba ndi mubi, then na on connectingiro niwo murungi. You understand? So that means nazo yakusigala liki ali mubi. So abantu mwege kusiima kandi mwege kuijuka ebirungi byabakoleire. Nga kasoba gambe in the beginning mbu ekibi kimu tikisinsa ebirungi. You understand? Ijuka ebirungi no kuba kiri kijukirungi kimu kiti kijuke ogambe Vivera yampimbire yandeta hano. At least for the sake of this, mubantu bona mubantu bona mu community yona wakoma munyowe ninyo wakoleire kino. You understand? Twege kusima abantu. Kandi ti Julius nkwenda kugambira nyowe omutima omurungi gukantama. Honestly speaking, abantu bankozere kubi no otakunihira apart from my family or some close friends. But Julius, abantu batutamize obumu, abantu batutamize humanity, abantu mutukozere kubi, but ngu tutukusakuluka tukaba exposing mu eyo manye bino nkegengeso. Baitu mura continuinga nengeso zanyu nja kujano ne list mbasomere kandi nyo mumanye biro bino. Akabaire mu space. Yes. Era dada kagamba Vivi nze wendi tofaayo. Hati emitima emibi egyo abantu babakozera ebintu birungi mubasaswira obubi, mubasaswiza kubachuza emitima, mubasaswiza kwikara nenaku wa mutima. Omuntu honestly speaking, for example Julius, omuntu abina starving for all those years naseruza katugamba oba atagana ndakora business. Yaseruza rentals mu town za mubura. Not even capital, rentals omulyango gwa mubura. Ba Vivi nkimanye Vivi ota mutaunia kyemanyire oinamo omuntu okusaka connecting akafuna omulyango. Ngaterera abantu gamba hano mfunire omulyango guro nkaija nkakuleta okafuna omulyango. Omaze kufuna omulyango twa bibya buli kimu kyona business yali bata. But honestly speaking, nyaba iroho nyakuberera from the word go. Hati ngu nyowe njata kueneza business yawe. Vivi okumurora ni wako ndemsaba customer, ni wako undwanisa, ni wako mbaza ku. If I really had a bad heart, nyakwenya connectingire ebyo bintu. So abantu barahera bakuturora baina obusasi ha mutima. Abantu baina ennaku ha mutima. Abantu baina okuchura ha mutima. Kandi bantu nyomuchuliza abantu. You understand? And you know when the 40 days elapses, you always pay. You understand? So owo mutima murungi sigana omutima gwawo murungi, but nyonka Vivi nyomukantamya omutima omurungi because I've not gained anything. And kasigale ndi mubi because at the end of the day you've already said nta mubi. But abamanye nta murungi, they know and they know the good thing about me. So Kathy, banzo otugambire your point of view. My point of view, ekintu kyo abantu kukolebwa kubi. Of course abantu tinkwenda mbagambe basigale n'emitima mibi. Ekintu kino ngokinga gambirege omuntu ogenda n'omusembeza. Aloho nyo stories impura. Oli n'aba n'omunywani muno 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 ba best friend. Kandi emyaka n'emyaka. Tibibairoho yali itwe nka ba mama baitu baine stories zino. Abantu birugire from the grand and grand. Oli n'aba n'omunywani we muno muno in that nebyawe byomunda ebyomunda byona nabimanya nobutugamba gali maka nebyomunda ebyomukisika nabimanya. Kyonka nogenda kwesanga esitore yokuhura ogwo wenyini niwe natwara omusajja. Ogwo wenyini niwe nafidinga omusajja wawe information info. Let's say Vivian nkwasire nkugambe nyakugamba ngenda kera ngende Kampala. Ariko omuntu nkwenda ku meeting. I'm not saying I'm doing it. Sinkwenda omuntu wanga amanye, it's an example. Nyina hankugenda kyonka nanka bwara kuterera esimu habukuba mugambe ge tugenda obwanyu kuziika ofereirwe neiba mugambe ti tufereirwe mugambe tugenzere. Kyonka nakwata nakuterera esimu nakugamba Kathe ahikirege mugenzere kuziika nokwata nomugamba kyonka nkutere tinkambwe baitu gwo mwisikito mumanyire baitu bojo nankayi wokanga kwego mwisiko ali mbasajja bojo Kathe n'abasajja bataha bati Kathe n'abasajja mutaha muti Right, like ogenda kwesanga bairaba, but of course nk'omusajja atandika kwesembeza hamuntu ogwo. Hamunywana kwefura kufayo. Aha. Atandika kwesembeza hamuntu ogwo, hamunywani ogwo, amufeedinga information. Kandi of course aba alina kwesembeza. Aha. Ayenda Akwenuza. musembeze, ahuulirize. So Kwenuza. hati mukumusembeza nagetinga attached, habwokuba nolaba ayina intention ze. Ogenda kuhuura omusajja mukozere ki, mutabukire, atwaire ki best Omu friend best wawe. Wawe. Then ate abalina mission nikyo. Nikwo atwala Ntwaire omusajja. example, omusajja nyowe bwire bunu mbaire gentagenzere muka oba nyina hanyina kuba hantabaire, hariho abantu bagenda kutererwa esimu, oli namanya kanterere nanka kathalinka. Nabo kuba niwakunihira kuba naye. Niwakunihira bwire bunu ndi late, kathe uno alinkaha aja kwata amanyire, orundi kyakana kantere director onu kathe setagirugiro gasazinga, orundi outing Vivian, kantere Vivian onu kathe alinkaha. So baitu Vivian waraba balize ebibi oba nanka alena kabaza bibi oba director kabaza bibi, that is nawe abalina intentions. Busaho omuntu agenda akubaza ekibi atalina intentions. Atalina intentions zakyo. You're Then right. ebirungi, hariho abantu abenda obunywani. Obunywani bunu bwendebwa in different ways. Different categories. Yes. Hariho omuntu akwenda kuba nayenda obunywani mwakathe Nasiisayo Vivi. Nasiisa Vivian. Hariho omuntu akwenda kuhikiira director, natera director nabaza kubi kathe. So bantu baingi nagenda nayenulisiriza omwakathe, Vivian nafuuka mubi, oba nayenulisiriza omwa director. Anyway, I'm just giving examples. Of course. Baitu bantinywe iwe munda muli nomanya intention yawe eri Yogo omuntu. Aha, intention Yokutemura, butemura. eri yokutemura oijo gaitoho. Hariho abantu abagira emize gatemule agaitoho. Alibate wakisigale wayefule mulungi. Kathe onu akatabukana nanka, leka ngende Kangende atibaze mbisinzi. nanka. Yes, of course, nyongamba muna abantu, by the way, aleha mwenda muna ebisiisikaire. I know. And people be, leka mbagambire kino ekintu, me personally mbaire mu relationship oba nsa kuba mu relationship banywena, mbaire mu relationship zanyu, oba ogibairemu emyaka 2 Vivian, oba ogimairemu emyezi, oba ngimazemu emyaka 10 oba biki, we all have ups and downs. Habaho ebijja nibitabura nibikora. Nibigenda. Aha, there is Miyaga. always Okura habaho- akase bazo kati okura okusa kutabukana nyakanya Aha, mukonke yes. ibere eri Limu. Then at the end of the day you fix You things. make up. You understand? So, baitu How about ono obwine Aha. bukuru? Baitu mwegendereza obwire muba mwinamu obutabai Issues obutabukaine obwo. entabukaine. Let me tell you, people will shock you. They will. Yes, exactly. Nyowe kino ekintu nkibagambira because alebingamba nyowe personally tikiribaho kwijja on air nka expressinga Your side of the nanka story. na nanka, because tintaha oku expressinga my side of story. Boraba ohulire kathe manya akakora kinu, kitwale yongerezaho kiirukye. Oyongere Akiongere mu ebyokwenda. spices. Manya akagamba kinu, kiyongere mu spices kiriba. Vivyo linka kathe akagamba kini. Aha, aha. E, byongerezemu baire abanye. I'm never going to come on set nkatandika kwedefend ngekyo, tikiribaho, unless bagambire nyina nyowe ekintu, my mother, yes, niwe muntu oba my family baitu muntu manya inywe aba Obwine bukulu. Midwandebe babiro binu tingenda come, I'm not going to come here on set ntandike kwesobora nyo kathe ntamurungi, nyo kathe bunda abandi mubi. Leka obe Yongerezaho mubi. kathe abe mubi muno muno, bamwirukege nomwiruka. Obo bali mulungi ofunire muki. Aha. But there are those who appreciate the good Of course, things. ala abantu, of course, leka mbagambire ekikumi tikinoba omu. Never. Halaho abantu barungi gonze mu business, iwe jagenda ogambe kathe tingyamuguraho. You know, Baitu Kathe there is that business one who ye believes in Kathe. Come on. Ebizinesi Oyitinga yotaguraho ekintu kya mwa business Kathe ekyo. Ekyakingwire akyalya. You know, akyazoka ekuraninga. Kurungi, meaning aloha kumwikiririzamu. Lol. You So know. ekikumi tikinoba omu. So let's not use this mentality nti nkwenda obunywani mwa Julius, leka nsiise Kathe. Okura friendship ijo nsagike, ijo nsagike Julius, muhe gigi biki. That's how people make friendship. Kyonka abantu ekintu ekyo kagenda, no one is perfect, baitu ekintu ekyo mugenda gani mukikozesa muno. Nikigenda At the end beyond. of the day, nkwenda ngambira abantu Ebintu bino, of course we all have omuntu wakugamba ebintu ogenda n'orugwaho, eh? Of course, itwena tuli Orugwaho. bantu. Baitu ati nyonka ate ensi eno egenze nenyegesa kusengeija. Omanyire abantu inywe twegege kusengeija, habwokuba obu tutasengeije, personal as giving you advice, my friend here, advice ntunyumya oba naye oba like that person. Obuntu bwoba nosengeija, moyegere kusengeija, kuba tuba nitukura turaba mbingi. Nubwo osobola kwikara ukabaza n'omwana waawe akozere ensobi out of experience. So omuntu yegaga kusengeija, ogambe ekintu kinu kiizire, baitu kirugirwe handugira ki? Kirugire haki. Kirugire haki. So twegege kusengeija ebigambo by'abantu, if not ojja kwesanga ensi yono gitambaire. True. Nyowe ekintu ekyo nkyegere, habwokuba nywala obunyaikire epoint ningamba singa ntabaire ninsengeija, tinyakubaire nimpwa kukatura abantu mu tawuni muno. Nyo kinkwenda kwabuza Kathy. So, Habwaki nnyo nkujja omu Kathy nkagamba Kathy ali mubi, omaze kutabuka na Allen? I know. Habaki ntakugambe Kathy Allen Ali mubi, mubi, nimukyali n'otuula banywani hamu. ado Okuhura. mboineka Allen mubi maze kutabuka. Aha, nibwo kutandika kwijja Kwenulisire. kungamba, Julius akakubaza Nze kino na kino okabanka kubingambira Of nyo by course. then no longer entertain that I nonsense, know, you by know? abantu by the muleke by the way muleke of course, no ebigambo ebyo kinu tuleke nokigambo hano mbu we cannot entertain rumor. Rumors zibaho, baitu akantu kokusengeija, Kakuru muno. tusengeije Kinu ge na kinu, ebintu kinu na by'abantu, kandi baza busaho omuntu arumirwe ekintu ataina oba ayefora nga kufwayo ataina intentions. Ataina any intentions. Aha, ataina kigenderwa nabo kyogenda kwesanga otabukire n'ensi yoona I know. obwokuba otasengeijere. Exactly. Kandi kino nyina akibagamba akantu kangambirege akantu ka ebirungi bingi weyinga, habwokuba nyowe ogenda kwesanga ali abantu boweyinga nogamba, omuntu ono bagambira mbalize kino, omuntu ono ankozere kino, baitu ayina ebirungi bimbaire nimufunamu oba nyina ebirungi bimbaire nimukora." Twege kusengeja, if not ogenda kwesanga ensi enu yoona tutakena batukubaza nabo, because abantu nkokumbagambire abantu benda ebisisikaire. Nyo mbagambire nkega kusengeja, if not nywena mukubaire murabirwemu empi. Egaali Kino nkibagamba, Nakankwana but nkega kwongereza kusengeja, ningamba, you know what, nekintu buli omu, abantu tuba bantu, tibabaza bantu nyoleka mbagambire na kinu ekirungi bakibazaho. Iyo walohulira omuraru alawo omuraru, baitu ogwo muraru buli kiro nibambaza ogwo muraru gwejo nakayo manya ogwo babaza ha birungi nabakyo baba Gamba nibabazaho. noba ofuire bakutera musanduku, Birungi. nibatandika nibakuhesa Yadde oli musuma. okuhesa omuntu atakusana kwehindura agenzere arugire mu nsi. Yes. Nawe So, otandika okubalizibwawo. n'omuhesa. Nyo nikyo mbagamba abantu nyo me where I have reached mu ntekereza yange hampikire, busaki ogenda kumbaza ekijja kuncheke, ekijja kunyu Exactly. Ekigenda kutambaala. Busaki ogenda kunsibaho, busaki ekigenda kunyeenya nyala abantu bibabalize haliyo nebibapostinga, haliyo bakoraki. Oli natekeza ati Kathy agenda kucweka, onsanga ninywa ninyumirwa bwomezi Onyirire bwange. ng'omugole. Akasikini nikaikara kali kasi. Wena ogenza basika akasoke. Aha, nabekyo bantinyo mutabaaho ebigambo bikabatwara, kuba they will push you in depression. Kandi depression niho bakukwenda. Nabwekyo mutayikiririza mu bigambo. Ebigambo tibiri nibyo bikuliisa. I know. Ebigambo tibiri nibyo bikundolerera abaana. Nabwekyo bantinyo muleke ebigambo baleke bamaraho obusinge. Oli nayemera nabaze bizinensi ya Kathy, nayemera nabaze bizinensi ya Vivian, nayemera director building ekintu for years, I know. nayenda kisense in minutes. So in Okuhura. short, musigale n'emitima aroho. Akantu akankwenda kwongerezaho, there is a video which is circulating her internet awo, this Nigerian lady who was killed by her best friend. I know. Ti- She Her was birthday. poisoned, Yeah, yeah. she Her was on poisoned. her birthday. Bantu inyarobo bano omunywani nololera kimu signs and symptoms I of a know. fake friend, I Of know. red but flags. you continue I know. nololera kimu red flags zonna. Of course. Kasati ngenda kuba ndi munywani waawe, nje nkunyumiza ebizibu byange byona, kyonka iwe secret zawe tokungamba. Toine kyopa ne hakathe. Kathe like for example, oba like for example okusucceeding, ninkuhabuza how do you make it, I know. oyangire kimu kungambira. Ego. Red flag in ego a red relation, flag. in a friendship rather, nkurora kale nkulengaho Okunyirira tokwenda okozesa kungambira kagitaki. Kantu kono olina okungamba okukolesa movit, Ego, kandi tukimanye nkunywa ekimu tokolesa amaizi. Baby Junior. Of course. Bantu inywe Aroho abanywana abatwolekeze true colors. Otabikenge byakozesa. Exactly. Eh, kandi Nikyo ozoke ngamba ekyo. kurungi. That is, I think that is why that lady was killed, I know. habwokuba karora red flags ezo Yes, zona ya mm. She continue. And know she what was a, she was one She of was the a very successful carpenter in Yeah, Nigeria. bambi. Actually, nyina Yeah. kasitore mama wange yabene kanyumiza. Nangamba haro yamuterera esimu namugamba omwisiki yamuterera esimu akaba omwisiki mulimu aikara nasabira abantu hakabaho omwisiki yafuna enda. Hata bwe yafunira enda, then omunywani we, best friend we, aorganizinga omukolo. Obu yaorganizingira omukolo, tamanya ibono iba ono mukama wenda niwe agenda kumuswera. Hati best friend amugamba, "I want you to be my matron." Kyonka omusiki enda ekuzire, yamugamba, "I cannot make it." Yakali yamugamba, "I'm coming, I will come, I will try." Kyonka omusiki narada izaye ziri Ziri due. Eh. Hati omukolo gwabayo, ate obuli bwayikabwa omukolo, like yamuconfirminga, yamusikireka namugamba, "Ah, attend, I will attend, I will attend." Measurements zona bazikola, biki byona babibaho. Samanyi ohagenda kujja ku introducinga this best friend of hers. Dore bya Ruhanga akora, obwire bwokuhika genda introduction day yekya mukaaga, omusiki bakamusemeza bukye Eh, bukye omwana. Saturday, Friday saa nka 9 awo. Ate takusagenda nka Eh, hamukolo. hamukolo. Introduction. Omukolo bwe gwahoire, ono yasindikira best friend waye ebisisano nomukama omusajja ali mu kitabo na baby we. Yamugamba, "I wanted you to come and see that you're giving birth. For us, we're being introduced." Oh my God. Kandi mukama wenda nuwe ya Iba. Introducinga. So nyagamba mama wange yangamba ensi eyina ebizibu. Abanywani ba Kyonka Ruhanga namwe gakora ebintu. Hati you can imagine omukazi ono abagenda ha mukolo ayina enda eno. Bamba olundi Ngamba akaba omwana n'afa. Yes, akaba n'afa. Kyonka Ruhanga yarura omanye Ruhanga arura ebyomumaiso. Yes. Hati yagamba omukazi ono kutamwikya mu all this pain, Kazaale. leka azaale aleme kuattendinga. Of course. At least epain emusange bamaze kumusemeza omwana, miscarriage tajja na all that kind. N'abasajja babi. But men, why would Even you men really? are bad because mali omukazi waawekirize abe mukazi Kandi omukazi akwimbire takamuintroducinga go naina omwana ayina enda ono. I Bw'ojja felt men, bad. Nyagamba bw'ojja, it is so hard to defend men. Every day you get Bw'ojja- reasons of not defending men. Exactly. No, it is true, producer. Era You kya were leero kanduge asho hano Obundi oli one of ngende them. nfune one for the road because of men. I know. Kandi bena kafe bena kujiwekeze tiyimanyire tunihirayo omukolo anytime konyirire. Bwekyo Kate- timanyire. Vivian, ijuka namba yetu atandikire show eno. Kasa akaturaganiza omukolo. Mugumanyire. Tukwenda omukolo. Mugumanyire. Kathe Tukwenda omukolo kuja storeki habwokuba Exactly. nyowe I'm already I'm in the vibes. Beno bintu abikozere. Kurora Nka matron Pulani twakuzimanya. Nkuzimanya, so hati ka surprise ako. Ebintu ebyo bijja kubayo. Omukotekaniize amoto mugambire mumuteremu mulinga mukozere muomuko. I know, omuka, you know, eh. Sinkwenda tuyikaaho itwe nka nyo, of course nja kuba muko manyi No, ngenda no, kulya no, no, oluwombo. eh? Kandi kandi Muli akagamba kandi kuswala. kase bino ebintu storek. Ebintu byona bijja kuba fine. Okay. Mpora mpora. Ebintu byona bijja kuba okay. Okay. Bijja kuba fine. Ate okulonyirire hano just nojja hasho. Baitu I can imagine that day. Timanyire omanyire bena ajja kuba ne mu ngoye kunu style habe kwetara kunu bojo I Julius know. obudrone bukuraba. Ai, ai, Julius bamwikize nibyayenda. Mana imwe, I think show tugimalira bokuba. So mwebale muno kuba ni mukyala nteekanize nitumaliira. Mwebale kulikinga, mwebale kusubscribinga, mukontinuwenge mudropinge those comments ha topic yaitu enu. Mwongere mutugambire inywe nkainywe abarozi baitu kiki ekimukurora ha topic ege itubalizeho. Tunaaba Cabs Juice. Cabs Juice okumusanga Central Market awo haiguru, akopeninga nendi branch enyuma ya Bunyoro Kitara Kingdom, nambere ice cream ekira kukanyira. Burobina akasana kaine engeri kagenda nikaka obwire bwa hagati hagati awo saa 7. So genda oyetekemu aka ice cream oba ka juice. Aina juice of all kinds, mango, passion, pineapple, oba cocktails oba mocktails. So aina buli juice za buli mulingo, kandi akola na deliveries around town. So oba okuba olinayo omukolo gwawe oba wedding, introduction, engagement, any surprise, oba olina omuntu wawe wokwenda kutwalira aka juice. So Acabs Juice okusamuhikira 0781 43 84 66 na 0704 15 32 30. Mugende mumuhagire omwana wobwojo ogwo. Okay, nyokusima Kabalega Resort aba lunch yetu haireki ya leero. You know, we all did we all ate chicken and chips. Thank you so much, Kabalega Resort. Mwebale kusponsoringa the Kitara Girls. Kabalega Resort Hoima, okusa kubasanga 4 kilometers noruga Hoima mu town, muhanda gwa gwa Masindi. Of course, hamukono gwa gwobulyo nokyaruga Maranatha Primary School, oba okusa kubahikira 0393 19 38 60. Kabalega Resort Masindi, okusa kubasanga 3 kilometers noisana agenda Bigando, ha mukono gwawo still gwobulyo, okusa kubahikira 0392 900 900. Bahikire baterereho oyina ekyokwenda kufinding out, oyina ekyokwenda kuinquiringa, oyina birthday, oyina party, okwenda kulya. They have the best buffet around Bunyoro. Baina good rooms for a holiday, for a staycation. And this Sunday tubaire na live band hano a Hoima with the cutters of Brian Mayer. So abantu nywena nambere mukali mukusana kubagugulinga Kabalega Resort eroho. Then tukusima Bena Events. Bena Events ali musiki wa Bunyoro, mwengole kumuhagira. Aina oh, I hiring tents, tables, chairs, party wares, gomesi, mishanana and all function decoration. So abantu bahoima, Bulisa, Masindi, nywena nambere mukali muhikire Bena Events. Mukusa kumuhiterera simu ya 0758 96 29 26, oba okusa kuba whatsappinga, still okusa kubaterera ha MTN yabo 0789 49 86 48. Pardon myself, okusa kubahikira 0758 96 29 26, oba okusa kuba whatsappinga 0789 40 49 86 48. So abantu bahoima hona mwine engoye, of course kirale mubone tushana ine tukusana abagole. Bena Events alisira obuhyaka oburugira aheru, being that ali musama. So thank you so much, Bena, for having the Kitara Girls today. I think this must be the first show I know. You're shooting aheru, so Bena must be a lucky girl. Of course. You know, so abantu era ebintu alina omulingo ajja kuno kubikora after here. You know, of course it's going to spoil the girls. It's a girls' night. It's a girls' night out. Girls' night. The rich mama agenda kuteekamu dola. I know. So abantu bahoima nywena mwebale kutugonza, mwebale kutufollowinga, mwebale tukatandikire ntumalira leka kasa tujukize sponsor white on board. Kwongera kubayijukiza the Bunyoro UK International ebaleeterera Bunyoro UK International Convention eyakabiri. Bw'ojjo nkabagamba haliyo okunyumirwa, haliyo bw'ojjo kweyolekya engonzi Ngonzi, Abanyoro. Itwe nkabanyoro bw'ojjo tugende tuhagire, tugende tunyumirwe, tugende twoleke mbu Bunyoro tutaaha iguru muno. Leero naitwe leka twimuke Bunyoro. By the abantu bamasindi mwebale kungonza, mwebale kunyenda muno, mwebale bw'ojjo saayo natimanyire maminu kwaikara nafuna amasimu bw'ojjo mwana wawe, bw'ojjo mwana wanyu hati dora Kasoke, the Style Hub Saloon I empyaka know. mu tawuni, mwebale I know. kungonza. Ekubaraza Bw'ojjo nibarora. nka mpikire gaali buli nibajira kunkwa nyina akavidiyo kuno si akunkora ati ona kunkora ati. Kandi nga nibyoyenda. Aha, Akasoke bw'ojjo Customer mwebale care. Mwebale abaana bala Style Hub, mwebale kuba na customer care, mwebale kutugonza. Bw'ojjo Akasoke mukarora kakwebaliririza. I know. Ukarora mulingo kona kali snatched hate gomaseni mugigamba okibena Events ebyawo tingamba. Ogo tagamba Tinyine akaija kugamba ebitagamba. kuchuleza buchuleza. Okubirora bw'ojjo mujje mu supporting Style Hub Saloon and Bana Events. Aye. And of Bye. course Bye. Kitara TV, kwegesa kumanyisa.